Cześć, witajcie w Pozytywnej Kuchni. Pokażę Wam dzisiaj, jak przygotować halloweenowe ciasteczka w kształcie kości o smaku migdałowym albo kokosowym. Do białek o temperaturze pokojowej dosypuję szczyptę soli i mikserem na średnich, a na koniec na wyższych obrotach ubijam na sztywno pianę. Następnie do ubitej piany ucieram skórkę z cytryny i dodaję zmielone drobno migdały albo wiórki kokosowe. A na koniec trzeba przesiać przez sito mąkę i wymieszać delikatnie całość łyżką. Oczywiście wcześniej do mąki dodałam też proszek do pieczenia. Powstanie dość gęsta, ale jednak plastyczna masa, taka o konsystencji marcepanu. I teraz trzeba z tej masy ulepić ciastka w kształcie kostek. Można lepić troszeczkę mniejsze, wtedy upieką się szybciej, można większe. Pamiętajcie też ostrożnie, one powinny być troszeczkę cieńsze niż te, które faktycznie chcecie uzyskać, bo na pianie z białek dosyć mocno mogą wyrosnąć. Kostki trzeba ułożyć na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia i piec w piekarniku nagrzanym do 160 stopni Celsjusza przez około 20 minut. Nie mogą być wypieczone zbyt mocno, bo wtedy będą twarde jak kamień. Życzę Wam smacznego!